1944-гӀа шо дира, 23-гӀа февраль. Ӏуьйранна тхан нана, тхоьца цхьаьна а яцара, тхо ворхӀ бер дира. Иза шен ден цӀа яхана яра, шена цхьа молханаш мала. КӀай молха олура-кх цунах дохьанте, и молханаш мала. Варанда яхана яра шен ден цӀа. Айхьа буьйсанна 4 сахьт долу хан ю-кх иза. Ӏаьржа йолуш. Тхан неӀар тӀе неӀ туьйхира Мечкано. Учительница яра тхан ойла. Цо зуда, зуда бохуш неӀ етташ, юха тхан да сама а ваьлла, юха оцу заманчохь нах лоьцуш, Сибрех бигар дагахь дацара, тхан да дешна Ӏелам стаг вара. Иштта цунна цхьа сингаттаман ша лаца уьш баьхкина а моттуш, неӀ хьа ца йоьллуш, жимма хьебали. Тхан воккха волу Сайд-Ахьмад бохуш волу кӀант, 14 шо кхаьчна кӀант ву иза. Со 6 шо кхаьчна ву хӀета, 7-гӀа шо долуш. Цо, ва дода, неӀ дӀаеллайтахьа аьлла, неӀ хьайилли. Цо ойла еш хилла, делла, ша лаьцна дӀавуьгуш, кара а ца воьдуш, дон, летта велла дӀаваьллачу дера тӀехь, и вуьшта аьлла, иштта цхьа ойла еш хилла цо. Айхьа неӀ хьаелла аьлла, меллаша неӀ хьа а еллайтина. Цхьа еха цхьамзанаш тӀе волуш йолуш йолу тоьпаш йолуш, пхаьзза йолу тоьпаш. Кхо салти хьа чоьхьавела, метишка тхуна бӀаьрга а ца яй. Иза дон тӀе тӀап аьлла яй. ДӀаяхана хиллера цхьанхьа. Цара и тоьпаш лаьцна, кечло аьлла. Тхан дас тхуна нисдойта дӀаволла ламаз а эцна шен. Юха тхо бераш делха доладелча, иштта тхан воккха волчу вашас имма гӀо ма е дӀа а аьлла. Иштта оцу чуьра Ӏуьйранна Ӏаьржа йолуш, меттара хьалагӀоттана хьуна хаьа-кх тхуна те кегий болуш муха хуьлу а дӀа а. Тхуна хьалха цхьа шера меттиг яра. Оцу меттиг тӀе охьабиги тхо. КӀора санна Ӏаьржа ю, цхьа а хьаэцна хӀума а дац, цхьа а хӀума а дац. Юха цул тӀаьхьа иштта сел йолуш, сел йолуш, Ӏуьйра ламаз тхан дас тхуна те цу меттиге ди. Кхо арабаьхначу. ДӀахӀиттина лаьтташ машенаш яра, гӀазкхий а бара. Юха иштта цхьаццанхьара хьан тӀе бахкош, нах бара, ворданашца, гӀаш. Юха оцу меттиге гулбина тхо, оцу площадке. Гулбина, цул тӀаьхьа доллу юьрта мел волуш волуш волу нах хьагулбина, цхьаберш оцу буьйсанна шайна дуьхьал, цхьа дуьхьало ян ерш, собрани хуьлу аьлла, сельсовете охьа а бигна. Уьш оцу чу цаьргара шаьлта ерг, кхерг хӀума дӀа а йоьдуш герз, уьш чу буьхкина, цу меттиге чу буьйса яккхийтина. Юха делкъах хуьлуш, 12, делкъа ламаз хан хуьлу зама ю-кх иза. Цул тӀаьхьа оцу машенаш тӀе хьала тӀе ховшош, машенаш хьахӀуттуш, хьалуьйш машен, американский студебекерш олуш, цхьа тӀе гатнаш долуш машенаш яра уьш. Оцу тӀе а хийшош, колоннами иштта дӀа а хӀоттийна машенаш, цул тӀаьхьа тхан юьрта мел берриш оцу машенаш тӀе а ховшийна тхо, Ӏано а баьхна, Соьлжа-ГӀали тӀе охьабахкийна тхо. Соьлжа-ГӀали тӀе охьабахкар Ханкала олуш яра меттиг. Оцу Ханкала цхьа шера аре яра, хӀинца санна цӀенош дацара цига. Юха цига поезд тӀе дӀа а бигна, вагонаш яра лаьтташ, товарный вагонаш. Оцу вагонаш чу хьала чу баьхкина, чохь цхьа а хӀума а дац. Паднарш яц, цхьа а хӀума а яц, оцу чу бежанаш санна хьала чу буьхкина тхо. Оцу чу буьхкина, охьаховшург охьаховшуш, ир лаьттачург ир лаьтташ, суьйранна маьркӀаж хьахуьллу хан ю-кх иза, бода болалуш. Цига оха оцу чу маьӀ-маьӀнехьара нах хьакхуьллуш. Кхо ди-буьйса даьккхина оха. Оцу меттиге вагонаш дӀа ца йоьлхуш. Ткъа кхо ди-буьйса даьлча, юха кхоалгӀачу, кхо ди-буьйса дӀадаьлча, юха маьркӀаж хан ю иза, маьркӀаж хенахь тхан машен эшелон йолаели. Юха наха иштта боьлхуш берш, белхан а боьлхуш зударий а, юха наха зикир а аьлла, болх Далла тӀебилла бу вай, Дала мукъалахь. Делан ваша буьгуш бац вай, малхбалехь а вайн Дела ву, малхбовзехь а вайн Дела ву, оха дуьненан йиъ а, маьӀӀе а вайн Дела ву, Делан ваша ца дуьгу вай бохуш, иштта зикир а бохуш, доха ма дохалаш бохуш, боьлхучуьнга ма велха а волуш. Иштта дона те Сибрех дӀабигира тхо. ДӀабоьлхуш, Астрахане кхечира тхо уггар хьалха. Цу меттиге цхьа чӀера, черпа а хӀума а елира тхуна. Цига юха станцешка дӀакхаьчча метте черпа а, яа хӀума а луш, кхин керахь дӀаэцна хӀума а доцуш, 26 дийнехь, ялх буьйсине Сибрех дӀабигира тхо. Город Усть-Каменогорск олуш яра иза, Восточная Казахстанская область. Шийла меттиг яра. 44, 40 градус мороз хуьлуш. Ӏуьйранна Предгорный олуш станци охьа а бира сайна, юха вагон тӀера охьабогӀуш бу шен тӀеяхна хӀума, ло ду дукха доккха. Ледара дера тхан хӀума чӀогӀа, тӀеяхначу хӀуманца, когайохчу хӀуманца. Дуьхьалъяьккхина оцу казакийн салазаш йира. Уьш цхьа деха дуьмеш санна, куйнаш долуш тӀехьа охьакхочуш, иштта куйнаш долуш казакаш бара, тхуна дуьхьара гуш тамашийна кхеташ бара. Юха оцу салазаш тӀе а ховшийна, тхо цхьацца нехан цӀен тӀе клубе, школашка, баракашка дӀасабекъина тхо. ДӀаса а бекъна дона, цу меттиге иштта, цул тӀаьхьа тхуна яа хӀума, кӀезиг-мезиг яа хӀума а ло тхуна цара шен, дукха ца лохь, мацалла ца баллал. Юха хаза дона цу меттиге балха воцург, балха ваха меттиг а яц, я цхьа а хӀума а дац. Юха оцу бӀаьстенна тӀехь наха дуьйцуш долуш долу къамел муха ду аьлча, цига Ӏер дагахь дац, вай цӀа дахуьйтур ду боху, вай цӀа дуьгур ду боху, кӀира даьлча, бутт баьлча бохуш, огород а ца юьйш, я цхьа а хӀума а ца дуьйш, эша дӀаделира тхан. Юха цул тӀаьхьа огород а охкуш, хаза ен а юьйш, дӀа 13 шарахь. Юха цара тхуна хӀума лачкъийначунна таӀзар а дира, лачкъоза вай нах Ӏен а ца Ӏара, гӀело а яра, мацалла яра чӀогӀа, лаш бера нах. Яа хӀума а яцара, юха аьхкин заманчохь аьхке хьаеча, буц йоура, цхьа Ӏан а олуш, цхьа лаьттах хьалайолуш, овш яра сами а йолуш дона те, овш юуш, татеш олуш, овш кхехкош, церан межаш дууш, когаш бесташ, кхин хуьлуш, нах лаш, иштта ши шо дӀаделира тхан оцу гӀелонца. Юха цара цхьа етт, дама а, хӀума а иштта, хӀума луш ю, лелочун етт белла. Цхьаболчара шайн мацаллина Уьш бай а байира, цхьаболчара лела а бира, шайн шура а йоккхуш. Шайн аьтту хиларе терра. Иштта дона те 13 шо даьккхира оха цу меттиге. Цхьана тайпа сий доцуш, латта охучо латта охкуш, Ӏедал хьаькамах балха вахара цхьа а эза доцуш. Юха цул тӀаьхьа доьшучо деша а доьшуш, школашка а, хаза дона шен грамотный а болуш нах. Ну, воьдучуьра дона те, сразу дона те, на второй год, тхо дӀакхаьчначул тӀаьхьа школашка доьша бийлабелира-кх вайн нах. ГӀазкхийн мотт хан ца хиира, гӀазкхийн мотт хала дира. Со дона те, 49-й годехь вахара, воккха вара со. Кхин аьтту боцуш, хӀун дан деза а ца хууш юха. 48-й годехь бахара, оцу гӀазкхашца доьшуш, вано чӀогӀа цара доьшуш цхьана цхьа леташ хӀумма а доцуш. ХӀумма а ца олуш, шайга дӀа хӀума ца аьлчахьана. Иштта дона те, шайн образование яьккхина, иштта цӀа баьхкарах, институте бахнарш а бира вай цӀа бахкале. Йо, школа, десятилетка, хӀинца семилетка олуш, на образование, хӀинца 10 класс а ма яцара, 7 класс ма. Иштта, оцунца иштта дӀа деша а дешна, шайн гӀуллакх дира. Йо, 56-й годехь цӀа баха приказ даьлла аьлла, оцу нах дукха чӀогӀа боккхам беш нах, ловзарш а деш, хелхам а буьйлуш, дукха Ӏалам чӀогӀа, дукха баккхам беш. Димаев Ӏумар эшар хазан пондар локхуш, радио чу лоцуш, Алматарахь, Усть-Каменогорске, массо метте рупер олуш хуьлий цхьа йоккхург. Оцу чу лохьа, ма тамашийна хетара, нохчийн эшар лекхча. Йо, нохчийн газет делира. Йо, 57-й годехь эшелонаш хьа а яхкийна, и товарный вагонаш чу юха а цӀа бахкира тхо. Ша вогӀуш верг дона те, оцу чу шен цигара хӀума а дахьаш, хьа цӀа богӀуш берш а дукха, шайн хӀума Ӏаьна а бира цхьаберш, кӀад елахь, кхин елахь. Юха тхо-м оцу скорый поездаца цӀа баьхкира. 57-й годехь, юха дӀабоьлхучу заманчохь, оцу чу, вагонаш чу муха дира аьлча, зудабераш, зударш аравала меттиг боцуш, аравахарна чӀогӀа гӀело йолуш. Юха цу вагонна тӀе Ӏуьрг даьккхина, шаршу а тоссий, иштта наха и хӀума а лелош, чӀогӀа гӀелонца Сибрех дӀабахара, велларг а дӀа ара охьавуьллура лай тӀе. Кхин дан хӀума дацара. Йо, гӀело а хьош, Сибрех дӀа а бахана, цига 13 шо а даьккхина, юха цӀа баьхкича, кхуза цӀа а, гӀазкхаша а, суьйлаша а цӀа ма бахкабе уьш, уьш дона шаьш тӀеоьцуш бац бохуш. Чуьра тхан цӀеношна, тхан юьрта молоканаш олуш цхьа къам дира. И молоканаш тхо чу ца буьту-кх. Йо, царна юьртда хьа а валийна, баттахь 5 туьма ахча а луш. Иштта дона те чу а битина цхьана цӀа чу. Иштта хан яьккхира оха тхайн цӀа чу. Юха тӀаьхьа а ма уьш дӀа а бахана, дӀа паргӀатделира тхан гӀуллакх. Юха нахана гӀело хилира чӀогӀа. Хьан бен барам боцуш, ара юккъе чу ваха меттиг а яцара, цӀенош дохийна, дагийна, ярташ иштта яра, ара юккъе тӀедогӀу а догӀуш, бераш делха а делхаш. Сайн бӀаьрг хьадайна суна, дан хӀума а доцуш, тӀе охьадогӀуш, догӀун кӀел Ӏаш, хьан цӀа а баьхкина. Иштта цхьа ши-кхо шо чӀогӀа гӀелонца дихкира наха, цӀенош деш, вовшийн гӀо деш, хьуьнхара дечигехьаш, кхидаш, Ӏедало а кхин баш гӀо а ца дара. Иштта доланти балеца дӀа куьйга а бахана лелаш заман чохь, юкъали тӀе хьабаьхкича, шу бандиташ бу, изменник Родины бу бохуш, кхара и хӀума а дуьйцуш, юха кегийна латаза а ца Ӏар, леттарг чу а вулуш, и гӀело а яхьира. Юха цул тӀаьхьа оргкомитет олуш цхьа организаци кхуьллира, цу чу Гайрбеков волуш. Иза 58-й год ду. Юха гӀалгӀазкхий оха меттигера «Долой Чеченская Республика» бохуш, оцу куьйра йолчу кибиркаш ецна, забастовка а йина, иштта хьийзайра Гайрбеков, нах дан хӀума а доцуш. Юха Ӏедалан балха дӀа ца оьцура вайн нах. ТӀаьххьа а доланти иштта дӀа паргӀато йолуш, дӀа паргӀато а яьлла, иштта доланти ког хесна, цкъа жимма цхьана гӀуллакх тӀе нах доланти Казахстане шабашки боьлхуш, цӀенош деш, машен оьцуш, и хӀума Ӏаьнначу хенахь, яра тӀом а болабелла, оха тӀом а доланти дӀахӀаллакбина кегий нах, вохош верг вохош, вагош верг вагош, оцу тӀамо чӀогӀа гӀело йира вайн нахана. Сибрех бигира, хӀумма а ца хиллера хӀинца оха баьллачу тӀаме ладоьгӀча. Оха гӀазкхаша доланти цига байа а ца байара, етта а ца еттара, оха меттиге багош, етташ, кегий нахана гӀело еш, дукха Ӏаламат чӀогӀа оцу доланти вайна тӀаьхьабаьлла болуш оцу 95-й годехь баьллачу оцу тӀамо доланти дукха кегий нах, дукха нах хӀаллакбира-кх вайн. ГӀело хилла къам ду вайн нохчийн къам. ХӀинца санна вайн паргӀато цкъа а суна юьйцуш ца хезна, со валун 90 шо ду. Кхин тӀом а ма хуьлийла-кх вайна.